¿qué tal? ¿Cómo están? Espero que se encuentren muy bien. Y bueno, en este video tutorial les voy a enseñar a cómo configurar el audio, porque sé que muchos de ustedes, los que me están viendo los que me están viendo este tutorial, se estarán preguntando, o sea, ¿por qué a veces en sus tutoriales no se les escucha muy bien la voz? Bueno, quizás en esto tampoco no se me escucha muy bien, pero bueno, en este momento lo vamos a configurar. Lo primero que vamos a hacer es entrar a nuestra carpeta de acá. Como pueden ver, entramos, nos vamos hacia escritorio. En escritorio podemos ver donde está panel de control. Le damos en panel de control y como pueden ver ahí no les aparece la opción de sonidos y eso. Lo que van a hacer es dar clic en acá en categoría, le dan en iconos grandes y les va a aparecer, ¿no ven? Todo esto, ¿qué es todo esto? Bueno, lo que van a hacer es irse a ver un momento, a sonido. Le dan doble clic y como pueden ver acá sale el altavoz, todo lo que podemos hacer, las propiedades, las configuraciones. Y acá sale los sonidos, grabar, comunicaciones, etc. Lo que vamos a hacer es darle en acá donde dice reproducción. También pueden ver en las propiedades de altavoces. Lo que van a hacer es dar en propiedades, niveles. Lo que van a hacer es, esto es lo normal, ¿no? Que siempre aparece. El micrófono le van a dar al 100%, le dan en aceptar y en grabar le dan clic en internal microphone y le dan en propiedades. Lo que van a hacer es acá irse a niveles. Lo que ven acá en ampliación de micrófono está en ese nivel. Lo que van a hacer es aumentarlo. Y les apuesto que en este momento me van a estar escuchando un poco mejor, un poco más alto a lo que viene a ser la amplificación del sonido, ¿no? Como pueden ver, yo puedo poner una música normal y aún me siguen escuchando normal, me siguen escuchando con la misma potencia de voz, quizá con un poco más de potencia de voz, ¿no? Una voz más alta, pero bueno, el tema es este. Espero que les haya gustado este video. Ya saben, se pueden suscribir. Acá está mi Facebook es José Torres, como pueden ver, y este es mi URL. Este es mi ax. Este es mi ax, ¿no? José Torres 2206. Espero que se suscriban, ¿no? Me sigan en mi ax, me pregunten. Yo les voy a responder lo que sea, ¿no? Y eso. Espero que les haya gustado este tutorial. Y nada. Próximamente, el próximo video que haré va a ser sobre Autodesk Capture, cómo descargar y grabar con eso. Espero que les haya gustado este video. Y nada, cuídense, suscríbanse, que no les va a pasar nada. Y gracias, ¿no? Hasta luego.